Слава Богу, доброго ранку, браті і сестри. Всіх вітаю з святом святителя Миколая Чудотворця. Будемо зараз читати утренні молитви, дякувати Богові за нічку і просити благословення на предстоящий день. Спаси Господи, хто долучається. З вами в ефірі чтець Анатолій Почаїв. Ще раз всіх вітаю з святом. І будемо читати утренню молитву. Господи, благослови. Читаем. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестныя тайны премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, расмнися волею, и лежащаго мя в лености ускори восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и диавольского поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякого зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, в вышних живый, на смиренные призираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенное человеков яве предведай, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременение или приложение осенение, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзаючи, от скверны к Тебе оссен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вонже со славою Судия всех приидет, комуждо воздати по делом его. Да не падши, обленившися, но бодрствующи и воздвижени, в дела необрящимся готови, в радость и божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящаго присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон во упокоение, немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти, благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащия не воздвигл еси во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мыслия очеса, и ум наш от тяжкаго сна лености восстави. Отверзи наша уста и исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо петиже и исповедаться Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати вступати, право ми настави, путем Христовых заповедей бдети, к песни укрепи. Уныния сон отгоняющи, связана пленница ми грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, нощи мя и во дни сохраняй, борюших враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленна мя страстми оживи, яже свет дни вечерни рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующся житейскую бури, яко стези мя покаянию направи. Избави мя огня вечнаго и червя, яже злаго и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже многим грехом повинника. Нова сотвори мя обетшавшаго, не чувствуй мя пренепорочная согрешений. Страна муки всякия покажи ми, и всех владыко моли, небесная ми улучити веселия, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сень небесная духовною благодатью мя направи, руце воздею и о снег похваления оскверненных скверну и вся непорочная, душетленных мя пакостей избави. Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый, всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве шел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя. Аще бо от дел спасеши мя неси, благодати дар надолг паче, ей многих щедротах неизреченных милости, веруя бо мя рекл еси: о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо веруя, яже в Тя спасают отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой и святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеши бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет ми причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари: скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ты сам ми грехи, паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною, насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся мне прости, еликими Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день, сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет ми раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами Отжени от мене смиреннаго окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословен еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодницы Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариየ, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, воинов на поле брани. Всех ныне нами поминаемых и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, воинов на поле брани убиенных, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. 90-й псалом. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчея, от зловеся мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи, во тьме приходящея, от стрящея беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, и покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его. С ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери, силою честнаго Животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила и всех небесных сил бесплотных, святых славных и всехвальных апостолов, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеймона, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, святой великомученицы Варвары, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова, Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Бога отец Иоакима и Анны, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, егоже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія і сестри, за молитву. Всіх вітаю з Днем пам'яті святителя Миколая. Хай молитвами святителя Николая Господь завжди оберігає нас у всьому нашому житті, і в дорозі, і на морі, і в повітрі, і вдома, і всіх наших дітей. Покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя спаси всіх, Господи. Якщо Богу буде угодно, сьогодні о 10 годині будемо транслювати Божественну літургію з Успенського собору Почаївської лаври. Поможи всім, Боже, мирного неба, доброго здоров'я всім, віри, надії і любові. З вами був чтець Анатолій Почаїв. Спаси Христос всіх. Поможи, Боже. Ще раз вітаю всіх святом. Спаси, Господи, за ваші лайки, вподобайки і подаруночки. Спаси, Господи. Спаси, Господи.